berapa? 15? 20. Bawang, tahu, tempe. Ah, kasih ya. Tahu mau bawang. Ubi. Kasih. Aja. Kasih. Ini hari Sabtu, kondisi habis hujan. Jalan masih basah. Mudah-mudahan rame. Ya. Singkongnya belum goreng. Dikit kesiangan. Kasih ya, Bu. Tidurnya pulas soal hujan. Ya, Bu. Berapa? Yang ini nih, bawang pisang 5.000. 80. Mas, tadi apa bawang tempe? Bawang tempe dulu kan masuk. Baru Mas? Belum. Mama belum ke depan. Kasih. Iya, Pak. Ubi pisang tahu. Kasih ya, Pak. Ada berapa? Ya, kasih. Ya, Pak. Tempe kurang ya, Pak. Kasih ya, Pak. Ada di atas Mang tempe. Oh iya. Ya, kasih. Ini sama apa lagi? 35. Kasih. Gak usah dibikin soalnya. Berapa? Kasih ya. Saya maaf, kan mau ngangkat lah ya. Ada tempe 3 lagi. Ada 3. Belum, lagi di ini, lagi dicetak singkongnya. Kasih, Pak. Ya. Kasih. Nggak ada kafe. Nggak ada. Kasih. Berapa? Kasih ya. Aku. Kasih. Oh, halo guys. Ikan bakso ikan udah nambah. Apa lagi? Kasih Mbak. Bapak apa aja tadi? Tadi ya, Ibu apa? Berapa? Apa enggak? Ya. Kasih apa ya? Ya, cabai enggak? Ya, bukan. Non teh. Pakai singkong, Bu. Kasih. Kasih. Hari Sabtu habis hujan, orang-orang tanggal muda yang banyak yang udah gajian. Ada jam 8 ya? Ada. Jam 8 kurang lebih omset udah di 600-700an ya sama receh-recehnya. Bakwan sudah habis 5 kilo, tempe kurang lebih 3 papan. Berapa Ibu? 85 ya? Banyak Pak. Apa aja? Kasih. 5.004. Ini risol sekali ngangkat Jadi 30 ya? 120 biji. Kasih. Apa aja? Apa aja tadi? Kasih ya. Apa aja? Kasih. Ya, kasih ya. Ya, kasih ya. Ya Mas. Kasih. Ya Bu. Kasih ya Bu. Apa? Apa aja? 80. Ya. Bu apa? Kasih. Ya Bu. Kasih ya Bu. Habis. Habis Bu. Apa? Udah, udah. Kasih ya. 35 ya? Ya. 5 ya? Ya. Pisang aja. Nasi apa? Karya ada apa? Ya, encer ya, Apa? Ya. Ibu tadi apa aja? Kasih. Ibu kembalinya? Kasih. Diskonnya berapa? Kasih. sarapan ya, sarapan. Udah, makan lontong kasih tadi. Jadi di iniin, minumnya digantung di sini, tidak ada. Udah. Di
Got. Ya, Pak Ustaz. Timbang aja Pak Ustaz. Biasa kan Pak Ade? Enggak. Kasih ya Pak Ade. Berapa? Mama, kasih ya. Kasih ya. Hah? Habis. Berapa, Bu? Kasih ya, Bu. Kasih. Ibu apa aja? Kasih. Ya. Bukan itu, tahu. Ibu apa? Kasih. Kasih. Kasih ada. Apa lagi nih? Kasih nih.